toi le criminel au peuple, puisque c'est toi le souverain. Tu es, il est vrai, le criminel inconscient et naïf. Tu votes et tu ne vois pas que tu es ta propre victime. Pourtant n'as-tu pas encore assez expérimenté que les députés qui promettent de te défendre, comme tous les gouvernements du monde présent et passé, sont des menteurs et des impuissants. Tu le sais et tu t'en plains, tu le sais et tu les nommes. Les gouvernants, quels qu'ils soient, ont travaillé, travaillent et travailleront pour leurs intérêts, pour ceux de leur caste, de leur coterie. Où en a-t-il été et comment pourrait-il en être autrement? Les gouvernés sont des subalternes et des exploités. Reconnais-tu qu'ils ne le soient pas? Tant que tu n'as pas compris que c'est à toi seul qu'il appartient de produire et de vivre à ta guise, tant que tu supporteras, par crainte, et que tu fabriqueras toi-même, par croyance à l'autorité nécessaire, des chefs et des directeurs, sache-le bien aussi, tes délégués et tes maîtres vivront de ton labeur et de ta niaiserie. Tu te plains de tout, mais n'est-ce pas toi l'auteur des 1000 plaies qui te dévorent? Tu te plains de la police, de l'armée, de la justice, des casernes, des prisons, des administrations, des lois, des ministres, du gouvernement, des financiers, des spéculateurs, des fonctionnaires, des patrons, des prêtres, des proprios, des salaires, du chômage, du parlement, des impôts, des gabelots, des rentiers, de la cherté des vivres, des fermages et des loyers, des longues journées d'ateliers et d'usines, de la maigre pitance, des privations sans nombre et de la masse infinie des iniquités sociales. Tu te plains, mais tu veux le maintien du système où tu végètes. Tu te révoltes parfois, mais pour recommencer toujours. C'est toi qui produis tout, qui laboure et sème, qui forge et tisse, qui pétrit et transforme, qui construit et fabrique, qui alimente et féconde. Pourquoi donc ne consommes-tu pas à ta faim? Pourquoi es-tu le mal vêtu, le mal nourri, le mal abrité? Oui, pourquoi le sang peint, le sang souillé, le sang demeure? Pourquoi n'es-tu pas ton maître? Pourquoi te courbes-tu? Obéis-tu? Sers-tu? Pourquoi es-tu l'inférieur, l'humilié, l'offensé, le serviteur, l'esclave? Tu élabores tout et ne possèdes rien. Je me trompe, tu es l'électeur, le votard, celui qui accepte tout ce qui est, celui qui par le bulletin de vote sanctionne toutes ses misères, celui qui en votant consacre toutes ses servitudes. Tu es le volontaire valet, le domestique aimable, le laquais, le larbin, le chien léchant le fouet rampant devant la poigne du maître. Tu es le sergot, le geôlier, le mouchard. Tu es le bon soldat, le portier modèle, le locataire bénévole. Tu es l'employé fidèle, le serviteur dévoué, le paysan sobre, l'ouvrier résigné de ton propre esclavage. Tu es toi-même ton bourreau, de quoi te plains-tu? Nous autres, là de l'oppression des maîtres que tu nous donnes, là de supporter leur arrogance, là de supporter ta passivité, nous venons t'appeler à la réflexion, à l'action. Allons, un bon mouvement. Quitte l'habit étroit de la législation, lave ton corps rudement, afin que crèvent les parasites et la vermine qui te dévore. Alors seulement tu pourras vivre pleinement.